mulai sekarang, Ustaz, bukan tobat. Seberapa boleh tobatnya? Nak pergi haji itu, kata guru saya, siapa saja yang dah tergerak nak pergi haji, katalah yang pastinya kita dah dapat tawaran dari jalur haji untuk pergi, kadang kita banyakkan bertobat, bukan tobat kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma tobat ni tuan, bukan yang diajar oleh guru saya bukan sekadar istighfar saja. Guru saya memerintahkan pertama, selain daripada istighfar, mandi sunat taubat. Pernah juga saya cari, karena saya pada masa itu sudah menjadi musyawarah Al-Junaid. Bila guru saya kata mandi sunat taubat, maka saya carilah kitab-kitab mana ada perintah mandi sunat taubat. Kebetulan pula ada rakan-rakan universiti kata mandi sunat taubat beda. Jadi saya pun carilah ada tidak. Akhirnya saya jumpa dalam kitab Minhajul Abidin juga. Imam Ghazali ada menyebutkan dalam kitab Minhajul Abidin tentang mandi sunat taubat. Orang yang bertobat itu adalah mandi. Lalu saya dapat syarah daripada Minhajul Abidin ini, kitab Sirrul Talibin yang dibuat, ya, syarah yang dibuat oleh Syekh Dahlan Al-Qadiri. Syekh Dahlan dia muatkan satu hadis Nabi di mana diceritakan seorang kafir yang telah memeluk Islam. Nabi perintah supaya orang kafir yang baru masuk Islam ini basuh pakaian, dan yang kedua supaya dia mandi. Karena itulah maka barulah saya wahati bahawa memang ada mandi sunat taubat. Jadi bukan saja kita membanyakkan istighfar, tapi adalah kita mandi sunat taubat. Sengaja aku mandi sunat taubat dari semua dosa-dosa aku, yang kecil, yang besar, yang dari yang batin, yang lepas, yang kelihatan, sengaja, yang tak sengaja. Selepas mandi sunat taubat ini, kita semayanglah sunat taubat. Itu memang biasa. Dalam kitab Hidayatul Salihin, Syekh Abdul Samad Baimani dibuatkan ajaran Imam Ghazali bahawa semayang sunat taubat ini seelok-eloknya dibuat selepas semayang sunat pakaian maghrib. Tapi guru saya kata, buatlah bila-bila masa yang ada ruang masa yang lama. Macam kita di masjid ni, macam saya mengajar, buat nanti jemaah dulu. Tapi ada seorang tuan guru ketika saya melawat ke Great, di masjid Great itu ada seorang tuan guru. Dia mengajar selepas maghrib. Lepas dia semayang sunat ba'diyah, dia semayang 3 jenis. Pertama semayang sunat taubat, kedua semayang sunat tawabin, dan ketiga semayang sunat hajat, seperti yang disebut oleh Syekh Abdul Samad Baimani dalam kitab Hidayatul Salihin. Jadi jemaah itu guru. Orang tua dia semayang taktik itu, dua jemaah itu lama. Kebetulan saya pernah dengar, memang lama. Tapi itulah guru saya kata, bukan saja lepas dan maghrib, bila-bila. Yang pentingnya semayang sunat taubat hendaklah dilakukan. Utamanya orang yang nak pergi haji, banyak karena semayang sunat taubat. Nak tawaf semayang sunat taubat dulu, nak
tentunya kita menghadapi kesukaran. Siapakah orang atau ulama manakah, orang alim manakah yang patut kita minta dia supaya memimpin taubat itu? Isyarat daripada Quran, kalau boleh golongan as-shalihin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shalihin. Wahai orang-orang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah dan hendaklah kamu ma'as-shalihin. Wa kunu ma'as-shalihin, sama-sama dengan golongan as-shalihin. Tapi nak jadi shalihin ini bukan senang. Berarti orang sufi memberitahu kita, kalau ada orang yang lebih pandai daripada kita dalam bab agama, itu sudah cukup untuk kita minta dia memimpin kita dalam taubat. Kalau di sini ini, saya fikir Pak Imam boleh. Pak Imam saja nak taubat, tolong nasihatkan saya. Itu lebih baik. Tapi kalau adanya kita belajar itu tasawuf lagi senang. Itu tasawuf kita. Itu orang yang tepat. Macam saya dulu, guru saya lah yang mungkin tobatnya. Sebab apa? Bila kita bertobat dipimpin, andainya masa kita bertobat tadi ada melakukan kesilapan, InsyaAllah orang alim itu akan mengingatkan kita, atau kita dah lemas semangat untuk terus tobat. Kita terdorong sangat nak buat jahat. Mungkin jangankan kita jumpa orang alim ni, kita ingat nama dia, ingat rupa dia pun mungkin sudah menjadi satu faktor untuk kita sedar. Sahabat-sahabat juga juga bila tengah mereka itu nak buat jahat, ingat Nabi tak. Di dalam Quran diceritakan Nabi Allah Yusuf bersama Zulaikha. Ketika itu Nabi Allah Yusuf seolah-olah macam nampak ayahnya. Kerana itu Nabi Allah Yusuf lari dengan keras, dengan kuat, keluar daripada diri, pegang bajunya oleh Zulaikha sampai koyak. Kalau tak kuat tak koyak, dan lari. Itu selalu cerita Nabi Allah Yusuf ni diulas oleh dia digunakan oleh ulama dalam kitab lagi. Pentingnya yang mendekat, pentingnya ada pemimpin dalam taubat. Jadi apa tadi? Kalau kita nak taubat, itu kita mati taubat juga. Ya, kalau apa yang diajar oleh Imam Ghazali diterangkan oleh Syekh Dahlan Qadiri dalam kitabnya Surah Al-Qur'an itu memang menjadi karat. Senang dia sengaja aku manusia taubat kepada Allah. Dan hati kita minta, ya Allah ampunkan semua dosa-dosa, yang kecil, yang besar, yang zahir, yang batin, yang lepas, yang tak datang, sengaja tak sengaja, yang aku tahu, yang aku tak tahu. Memang ada. Siapa yang pernah mengamalkan mandi surat taubat ini, dia akan rasa itu bukan beda. Bukan beda. Memang ada semua orang kata tak ada. Tapi kalau dah Imam Ghazali pun sebut dalam kitabnya, Syekh Dahlan Qadiri dalam